Para abrochar el cinturón de seguridad, inserte la parte de metal dentro de la hebilla. Ajústelo alando el extremo. Para desabrocharlo, levante la parte superior de la hebilla. Si se presenta una pérdida de presión en la cabina, las máscaras de oxígeno caerán automáticamente en la cabina. Al salir del avión, ale de las dos perillas rojas para inflarlo o asiento en posición vertical. La mesa individual asegurada. Las persianas de las ventanas abiertas y que el equipaje de mano, portavasos y control remoto estén guardados y asegurados. Keep the mask on until the crew advises otherwise. A life vest is located under or beside your seat. A floor or seat lighting system will guide you to the nearest exit. Located, it may be behind you. Tampering with lavatory smoke detectors is against the law. A partir de este momento, los equipos electrónicos equipados con tecnología modo avión deben ser seleccionados. Barranquilla volvió su mirada al río Magdalena, la fuente de vida que le vio nacer, y en solo 10 años se transformó en la ciudad con mayor potencial y proyección de Colombia. Descubre nuestro canal de entretenimiento porque Barranquilla es una ciudad Discovery.
nosotros un placer atenderles. Esperamos servirles en su vuelo de regreso o próximos viajes. Gracias por volar con Avianca, miembro de Star Alliance. Déjala.